Tere pealelõunat, kallid külalised. Oleme siin Tallinna Tehnikaülikooli Meresüsteemide Instituudi seminariruumis ja räägime natukene siis merepõhja energeetilistest omadustest, ütleme siis niimoodi. See Eesti Geoloogiateenistus siis viib läbi jätkuvalt projekti suurte geodermaalenergia rakenduste nii-öelda kasutusele võtta Eestis esimeste pilootjaamade tekitamine. Mina olen Aivar Auväärt, juhin seda projekti hetkel. Projekt lõpeb meil 24. aasta lõpuks. Ja siis üheks selleks projekti osaks on siis täna see, et püüdsime siis tuvastada, millised võimalused on siis merest seda energiat kätte saada. Ja ma annan siis täna üle praegu Rivo Uibo-Upinile, kes siis on Meresüsteemi Instituudi direktor jätkuvalt. Jah, väga hea. Ja kes siis tutvustab tänaseid esinejaid ja kuidas me täna edasi läheme. Tere, Aivar. Nagu Aivar ütles, siis me tegime ühe uuringu geoloogiateenistuse tellimusel, et siis hinnata meregeodermaalenergia potentsiaali Eestis. Ja jõudsime teatavate järeldusteni ja võib-olla kõige olulisem on see, et on selline ülevaatlik informatsioon, kus ja kui palju soojust on ja kuidas seda kasutada. Et täna siis teeks niimoodi, et on esimene ettekanne on Jüri Elkeni poolt, kes räägib nii-öelda üleüldiselt näidete põhjal, et kuidas ja kus on kasutatud ja mis on need mastaabid, kus geotermaalenergiat kasutatakse. Ütleme siis niimoodi taustamõtt poolt ja siis teine ettekanne on Ilja Maljutenko poolt, mis on siis konkreetselt selle uuringu tulemused, et millised siis on siin Läänemeres või ütleme Eesti rannikul siis hoovused, soolsused, temperatuurid ja mis võiks tähendada siis meregeotermaalenergia kasutamise jaoks. Ja kui on küsimusi, siis kolmandas blokis võiks teha siis väikse diskussiooni, et võib-olla teemat laiendada või kui teil tekib mingid spetsiifilisi soove huvisid, et siis antke teada. Lõpuks välja niimoodi, et kui on ettekannet ajal küsimusi, et siis kirjutage chati ja siis peale ettekannet saame need käsile võtta nii-öelda kohe. Aga kas kellelgi on kohe küsimusi, ennem kui ettekannete juurde minna? Pigem ei. Siis Jüri, ekraan on sinu. Okei. Nii, tervist. Juttu tuleb kõigepealt siis termaalenergia kasutusvõimalustest nii Läänemeres kui ka mujal. Üks komponent ettekandest on Tallinna lahe temperatuurirežiimi omadusi ja siis te näete seal kaardil Tallinna lahe põhjareljeefi, kui nüüd tulla Soome poolt ja vaadata vee alla. Näeme, et seal Kopli juurde juba tuleb selline üsna hea sügava vee nõgu sisse, ehk Tallinna laht on sügavuste kui ka siis temperatuuri režiimi mõttes selline üsna rikas koht, aga läheme edasi. Tuletame kõigepealt meelde koolifüüsikat. Soojusulk, eks ole, on meil siis kui meil on ühelt temperatuurilt mindud teisele temperatuurile, siis on mass ja eri soojus tulevad mängu ja siis me saame selle soojusulga kätte. Massi me saame, eks ole, avaldada selle keha tiheduse ja ruumala kaudu, aga kui me nüüd vaatame, mis toimub ajaühikus, siis soojusulk ajaühikus on, eks ole, võimsus
Ja kui me suudame hoida temperatuuride vahet ühtlasena, siis see ruumala, mis meil läbi käib selle etteantud temperatuuride vahega, see meil annabki selle, siis selle soojusvõimsuse kätte. Edasi teeme nüüd väga üldise rehkenduse elurajooni kohta. Ühe ruutmeetri elamispinna kütte jaoks meil on vaja 30 watti, ühe elaniku kohta 50 ruutmeetrit pinda. No, seal on siis kõik üldpinnad ka arvesse võetud. Nii ja kui meil on väike elurajoon 1000 elanikku, siis meil on energiavajadus 1,5 megavatti, mis annab 0,12 kuupmeetrit sekundis, aga kui on tegemist juba 10 000 elanikuga, siis on meil energiavajadus 15 megavatti, ehk 1,2 kuupmeetrit vett sekundis peab meil soojusvahetist läbi käima. See on nüüd selline rehkendus, kus ei ole üldse võetud arvesse kopptegurid, energiakadusid ja muid insenerlikke tegureid, aga nagu me näeme, 10 000 elaniku kohta juba see vooluhulk on üsna suur ja kui me võrdleme Piirita jõega, siis see on umbes neljandik vooluhulgast ja noh, Tallinna heitvepuhastusjaam on umbes samas suurusjärgus. Kuidas me seda soojust kätte saame või temperatuuri siis merevees alandame. Et üks võimalus on soojuspump, mida kasutatakse just siis meie piirkonnas ja meie laiuskraadides kraadidel, et tegemist on siis külmkapiga, mis on pööratud soojuse tootmiseks, et meil on aurusti seal süsteemis ringleb agent, mis aurub juba mõne miinuskraadi juures ja siis ta surutakse kokku, seal soojusvahetis kondenseerub, annab soojust ära ja nii edasi, ehk siis sinna tagasi tuleb meil külmem vesi kui sisse läks ja loomulikult me peame siis vaatama, et me ei saa seal torudega lühist teha see, mis sisse tuleb ja välja läheb, et muidu üsna kiiresti jõuab see süsteem meil väga madalate temperatuurideni just see, mis nagu sisse tuleb. Teine süsteemi tüüp, mis on võib-olla isegi rohkem levinud, on meretermaalenergia konverter, mis töötab püsival temperatuuride vahel, mis esineb eelkõige troopilistes ja subtroopilistes piirkondades ja sügavas vees, kus siis pinnavesi on püsivalt soe, sügavamal on vesi jahe ja siis soe vesi pumpatakse. Ei näita see pointer, okei. Paremal meil on siis põhimõtte skeem, kus meil on selline vaakumkamber, kuhu siis soe vesi tuleb sisse. Seal on piisavalt madal õhurõhk, et vesi aurustuks. Siis ta läheb rohelise värviga turbiini. Lõpuks ikkagi tuleb. Läheb siia rohelise värviga turbiini. Ja siis turbiin pöörleb ja siis paneb üks ole selle mehaanilise elektrigeneraatori käima. Et see süsteem toimiks, siis peab tulema sealt sügavalt jahedat vett, mis nagu kondenseerimisele kaasa aitab. Ja okei, see on siis selline mehaanilist tüüpi mere soojusenergia konverter. Millised
suuremad konverterid meil on siis kasutusel. Siin on Rootsis Stockholmi piirkonna Värtan Ropsteini soojuspumba seade, kus on võimsust 180 megavatti ja mida me näeme, et see seade on tõeliselt suur. Torud on jämedad, et noh, eks ole piirita jõe torudest läbi laskmiseks, käsivarre jämedusest torust ei piisa, et on vaja tõesti massiivset seadet. Et jah, kui minna suurte võimsuste juurde, siis nii päris põlve otsas asju ja väiksematel objektidel küll, et on võimalik need kondensaatorid ja arustid ka, ütleme siin seminari ruumi suurusesse tuppa või ka väiksemasse ära mahutada. Aga siis nendest mehaanilistest konverteristest väga mastaapne energiasaar New Yorkis, mis praegu veel päris ei ole valmis ja paigal, et iseenesest ta on pontoonidel. Teda saab liigutada siis sügavamatesse vetesse, kus vaja. Vee peal on siis selline tuuleenergia püüdja, kus on 128 turbiini. Ja siis need turbiinid kütavad ka seda Botteki, seda vaakumkambrit, kus on vaja, eks ole siis hoida seda madalat rõhku, et soe merevesi saaks aurustuda ja noh, ütleme, et enamus jah, neid termaalenergiakonvertereid on just seda Botteki tüüpi ja siis ujuvatele platvormidele paigaldatud, aga nagu juba öeldud, Läänemere piirkonda need ei sobi. Kuidas me siis Läänemerest soojust kätte saame? Suvel muidugi meil on ülakiht soe, aga talvel ta jahtub maha. Aga meid päästab see, et on meil tsirkulatsioon, kus meil Taani väinades tuleb nii soolasemad kui samal ajal soojamat vett ja siis soola hüppekihi ehk kalokliini all on meil kõrgem temperatuur. Ta ei ole küll väga kõrge, aga sealt sooja annab ära võtta. Näeme, kuidas see temperatuur muutub läbi aegade pika aja jooksul, et noh, Gotlandi süviks, see on nüüd siin see punkt, et siis on meil temperatuurid noh, alla 4 graadi praktiliselt ei lange, aga jõuavad kuni 7 graadini välja. Et see on siis see faktor, mis meil hoiab sügavaid kihte suhteliselt stabiilse ja soojana. Aga kui me räägime pinnakihist, siis tea, suvel on loomulikult soe, aga mitte kogu aeg. Et kui meil on idatuuled, siis meil toimub upwelling, ehk pinnakihi vesi puhutakse rannast eemale. Ja siis nagu siin in situ pildil on ka näha, et kui enne meil oli, see on vertikaallõige, siin pool on Tallinn, siin pool on Helsingi. Kui soekiht oli ühtlaselt üle Soome lahe, siis pärast seda, kui idatuul hakkas puhuma, see soekiht puhuti rannast eemale ja pidevusega tuli külmkiht asemele. Ehk siis ja, temperatuur on teine kord ka ranna ääres väga muutlik. Kuidas nüüd selle muutlikusega toime tulla? Vaatlusandmed on väga täpsed, aga nad on ruumis ja ajas väga fragmentaarsed, et üks kindel andmehallikaid on Kopernikuse programmi
järelanalüüsi produkt aastatest 1993 kuni 2019 on ta praegu olemas. Seda nimetatakse kõrglahutusega reanalüüsiks, aga kui me nüüd läheme Tallinna lahte, siis me näeme, et need võrguboksid on siiski lahedetailide jaoks üsna suured, et laht on iseenesest ära tuntav, aga ja, väiksemad detailid jäävad siin kaotsi. Aga siiski 1,10 on siit näha, aha, et see järelanalüüs tähendab seda, et mudelit on jooksutatud pika aja vältel ja vaatluse andmeid on korrigeeritud ehk assimileeritud. Mudeli andmeid on korrigeeritud vaatluse andmetega, ehk siis see on selline omamoodi parim lähendus teoreetilise mudeli ja vaatluse andmete vahel. Ja tõesti siin sõltumatu kontroll siin selle rannikujaama andmetega näitas, et reanalüüsi ja siis sõltumatute vaatluste temperatuuride erinevus oli ikka üsna väike, ehk siis reanalüüsi andmeid saab usaldada. Andmeid on väga palju, et ma siin võtsin kaks näidet. Üks on see, et kuidas meil temperatuur muutub siin siis 50 meetri sügavusel ja 70 meetri sügavusel. Siin on meil tulbad tähendavad erinevaid aastaid ja siis siin vertikaalteljel on aasta sees jookseb aeg jaanuarist kuni jaanuarini. Et näeme, et loomulikult suvel on siin ka põhjakihtides soojem, aga aastade ei ole vennad. Et variant on võtta lihtsalt keskmine sessoonne käik, aga insenerid tahavad arvutada statistiliselt keskmiste andmetega selles mõttes, et kõik need fluktatsioonid oleksid sees, aga et statistiline jaotus vastaks nagu sellele, mis on siis pikaajalise keskmisena. Põhimõtteliselt kumulatiivsed histogrammid. Okei, et siit nendest andmetest me saame välja lugeda, et nii-öelda kütmiseks ebasobiva perioodi pikkus, ehk siis, kus meil temperatuur on väiksem kui etteantud piirväärtus, et see on meil veepinnal on märksa ebasoodsam kui minna sügavamale. Ehk siis, kui me võtame selleks piiriks kas 4 graadi veel või 3 graadi, et siis näeme, et siin pinnakihtides on see lisakütmise perioodi pikkus üsna suur, aga sügavates kihtides täitsa märgatavalt väikse. Ja siis, kui me räägime lisakütte perioodi algusest, millal enam seda mere soojemat vett kasutada ei saa, siis on see veepinnal hakkab ta peale kuskil ligilähedaselt jõulude või aastavahetuse paiku, aga sügavamal on siis juba see liigub kuskil veebruarisse. Nüüd üks võimalus, kuidas nagu seda vett soojuspumbas otstarbekalt kasutada on see, et alustada soojavee võtmist veepinnalt. Toru on lühikene ja nii edasi, et me saame siis, see on nüüd siis keskmine temperatuuri graafik veepinnal, saame, et seda on võimalik kasutada siin kuskil detsembri
alguseni enam vähem või detsembri keskpaigani. Ja kui me siis läheme 10 meetrit sügavamale, siis me saame seda perioodi pikendada. Ehk kui me läheme 70 meetri sügavusele vett võtma, siis me saame siin kuni peaaegu veebruari lõpuni vett kätte, eriti siis kui me paneme piiriks 3 kraadi. Aga see on selline väga indikatiivne rehkendus, mis võib-olla arendajad ja inseneri aitab natukse stimuleerida, et siis ongi üks variant, et kui arendajal raha palju ei ole, et siis kõigepealt katsetab sealt ranna äärest vee võtmisega, siis saab pool talve nagu ära köötud. Ja kui äri edeneb, siis saab seda veehaarde toru teha pikemaks ja viia sügavamale, et saada siis veel kasu juurde. Nii, järeldused. Siin on nüüd liiga palju detaile. Ma ütlen, et põhiasi on loomulikult see, et suvel on soe ja talvel on külm, aga mida me sügavamale me läheme, et siis me saame sügavamale veehaardega minnes alustada lisakütmisega hiljem ja siis on ka see nii-öelda kasuliku kütteperioodi pikkus suurem ja see lisakütteperioodi pikkus väiksem. Et see minu poolt sisse juhatuseks olekski kõik, et siin nüüd ruumilisi detaile praktiliselt ei olnud. Ma siin ütlen, et võrreldes erinevustega sügavuste ja või ajaliste ja vertikaalsete muutustega, et horisontaalsed muutused ei ole nii suured, aga see vajab kindlasti detailiseerimist ja see on nagu hilja ettekande teema. Nii, aitäh! Kas praegu kohe on kellelgi küsimusi? Ole. Aga siis lähme Ilja ettekande juurde, siis räägib rohkem ruumilisest jaotudest. Tere ka minu poolt, mina Ilja Mõltenko ja siin pikalt sisse juhatatud, siis annan väikse ülevaade, siis mis me siis siin hiljuti suvel tehtud uuringu jooksul siis Eesti rannikumeres temperatuuri kohta teada saime. Ehk siis töö aluseks võtsime siis andmed, mis siis olid nii-öelda meie omad regionaalsed reanalüüsid. Ehk siis kasutasime hiljuti välja arendatud uut sirkulatsiooni mudelit, nimega Nemo, mille siis ruumiliseks lahutuseks kogu Eesti rannikumeres on ligikaudu 1 kilomeeter, 900 meetrit. Ning suurendasime, võrreldes siin eelmises ettekandes nähtud siis Kopernikuse mudeli reanalüüsile ka vertikaalset lahutust, ehk siis tekitasime üsna kõrglahutusliku vertikaalse siis võrgu, millega siis võis nagu mereparameetreid modeleerida 1-meetrise lahutusega hästi enamuses Eesti rannikumere piirkonnas. Ning analüüsiks võtsime arvutusperioodi alates 2015. aastast kuni 2017. aastani. See andis küllaltki hea sellise ülevaate Eesti rannikumere temperatuuri režiimidest. Ning kuna me siis nagu kogu Läänemerd sellise kõrglahutusega mudeliga ei saa modeleerida, siis pidime tõmbama sellised piirid. Ja piiridele andsime ette siis sellised välised temperatuuri ja soolsuse
andmed, mis tulid sellest samast Kopernikuse siis madalama resolutsiooniga mudelist. Atmosfäär tuli siis laialt levinud ERA 5 reanalüüsist, mis siis on no, senimaani üks üksed täpsemaid ja pikema aegreaga ja ka modelleeritud ja need vaatlused on sinna sisse nutikalt assimileeritud, sellised üsna usaldusväärsed meteoroloogia andmed. Ning jõgedeks kasutasime siis lihtsaid lähenemisklimatoloogia ja lisasime realistliku sesoonsuse kõikidele Eesti rannikumere jõgedele. Ning siin paremal joonisel siis on toodud siis sama Eesti mudeli piirkond ning tumeda kontuuriga on tähistatud 40 meetrit. Ehk noh, nagu eelmises ettekandes oli ka näha, see 40 meetrit on tinglikult selline sügavus, kust siis algavad veidi stabiilsemad temperatuuri režiimiga veemassid. Ning lisaks vaatasime ka 4 erinevat jaama, kus me siis detailsemalt temperatuure analüüsisime. Üks neist asus Liivi laes ja 3 tükki Soome lae erinevates piirkondades. Üks Paldiskis, Tallinnas ja Kunda lähedal. Vaatame siis kõigepealt vertikaalseid jaotusi üle keskmistatuna üle kogu vaatlusperioodi. Ehk noh, piltidelt nagu johtub sama sissejuhatav info, mida Jüri jagas, et tõesti temperatuur on pinnakihis aasta aegti muutlik. Siin all paremal on toodud siis vertikaalne temperatuurirežiim erinevate kuude keskmiste lõikena. No, samamoodi nähtub, et pinnakihis on sesoon amplituud väga suur, aga sealt 40 meetrilt alates muutub ta aina stabiilsemaks kuni siis süvakihtides, kus on püsiv soolsuse kihistus, on üsna stabiilsed temperatuuri režiimid. Siin on järgmiseks toodud süvakihi, ehk siis 40 meetrist sügavamate veemasside keskmise temperatuuri jaotused. Vasakul on toodud keskmistatune üle kogu perioodi. Ning paremal kahel paneelil on siis sama ruumi piirkond keskmistatuna üle talvekuude, detsember, jaanuar, veebruar ning üle suvekuude, juuni, juuli, august. Ja noh, esimese asja nõukult torkab silma see, et Liivi laht ja Soome laht on üksteisest üsna erineva temperatuuri režiimiga. Ehk kui Soome lahes on kogu selle perioodi lõikes ruumiline muutlikus vahemikus seal 4-5 vahel, kuskil 4,5, võibolla isegi 5, siis Liivi lahes on kogu perioodi keskmine tunduvalt madalam, kuskil 3 graadi ümber. Ning kui see sesoonset muutlikust vaadata, siis ilmneb, et kui talvel on Liivi lahes kuskil seal 3,5 graadi, siis suvekuudel jääb nii-öelda talvine madalama veetemperatuuriga veemass sinna stratifikatsiooni alla kinni ja jätab sellise väga, väga külma jälje sinna. Samas Soome lahes on see selline sesoonne muutlikus süvakihis natuke väiksem, kui siin on näha, et koguni talvel isegi veemassid on keskmiselt veidi soojemad kui suvekuudel, kuskil ligikaudu 0,5 graadi võrra. Aga noh, tuleb ka see välja, et sügavamale liikuda seda vähemasti suvel, seda soojemad on need veemassid keskmiselt.
et noh, ma ei tea, kuidas me seda interpreteerisime, et kuna kuivõrd see on 45 meetrist sügavamate veemasside keskmine, siis noh, madalamatesse piirkondadesse kui seal päris alaklinn 80 seguneb ikkagi pinnakiivs natukene jahedamat vett, mis seda nii-öelda keskmist statistikat natukene modifitseerib. Vaatasime siis lähemalt siis Soome lahe lõunakalda temperatuuri jaotusi, kuna no see siis ilmnes, et on geotermaal energias kontekstis kõige sellisem potentsiaalikam piirkond, kus temperatuurid on piisavalt kõrged ja aasta läbi piisavalt stabiilsed. Ning võtsime ka erinevate vertikaalsed tasemed, ehk vaatasime ülemist 20 meetrit, millised temperatuurid seal on. Ja vaatasime ka 40 meetrist sügavamate veemasside temperatuure. Ning no, äämiste 20 meetri sügavusel asuvate veemasside temperatuuri jaotus näitsid, et no, isegi Tallinna ja Muuga lahe piirkonnas on talve keskmine temperatuur isegi veidi suurem kui liikuda sinna Paldiski poole. Tallinna lähedal on no, temperatuurid vahemikus 3,5 kuni 4, aga Paldiski pool on need mõnevõrra madalamad. Samas vastupinine, et 20 meetri sügavuselt tuli ka veel see välja, et kalda lähedal on mõnevõrra soojemad veemassid kui avamerel, aga samas no, see temperatuuri vahemik on nagu skaalalt näha 2,5 kuni 4, aga samas palju soojemad veemassid talvekuudel peituvad seal ikkagi 40 meetrist alates. Seal on no, tendentsid vastupidised jälle no, madalamal, ehk siis 40, ligikaudu 40 kuni 60 meetrit sügavustes veemassides on mõnevõrra jahedamad veemassid kui päris seal 80 ja 90 meetri isobaatide piirkonnas. Aga samamoodi tuli välja, et Muuga lahes ja Tallinna lahevad selles nii-öelda sügavamas kanalis või orus, kuidas seda geoloogiliselt nimetada, on siis peituvad päris soojad veemassid. No, mitte küll mingisugustest, me ei räägi mingi kümnetest, 15 graadidest, vaid ikkagi seal vahemikus 4,5 kuni 5,5 sellistes temperatuuri vahemikes. Ja no, mis tuli ka välja, et tegelikult suvekuudel sügavamates piirkondades ikkagi on natukene jahedam see soojema pinnakihi alune veemass. Ehk tänu siis sellisele suvisele kihistumisele jääb madalamatesse piirkondadesse talvine vesi jahedam veemass enda lõksu ning no, võib siis madalamatest piirkondadesse isegi talveoludes natuke külmemaid veemasse tekitada. Mis ma tahtsin veel välja tuua, oli see, et uude sessoonide sisene muutlikkus on siis talvekuudel tunduvalt suurem kui suvel. Ehk siis, no, temperatuuri ja režiim on nii-öelda talvel palju ebastabiilsem kui suvel. Ehk nii-öelda suvekuude siis sisemine, no, ja suvekuude sisemine muutlikkus suvel on ligikaudu no, 1 kraadi. Standard talve on siin näidatud. Talvekuudel võivad igasugused sündmused muuta no, ühe sessooni sees seda temperatuuri no, isegi üle 1 kraadi. Ehk peab arvestama, et see pilt on oluliselt muutlikum talvel kui suvel.
aga noh, teisel küljel, kui vaadates need kuude keskmisi temperatuure, siis noh, üldine pilt on geotermaalne energeetika jaoks positiivne, et trend on tõusuteel, võrreldes 2005. aastaga on ligikaudu ikkagi 0,5 kraadi soojemad need veemassid kui varasemaga võrreldes. No, samas esineb ka selliseid suuri anomaaliaid, nagu siin on 2011 aasta või 14-15 aasta selgelt eristuvad teistest, kus tungis siis Soome lahtega oluliselt külmemat vett, mis seda kuude keskmist olulist alla tõi. Töö siis üheks osaks me vaatasime ka sellist pikaajalist muutlikust ning no, otseselt ei saanud sellist järeldust vist tuua, et mida soojem veemass, seda soojem, mida soolasem veemass, seda soojem on see süvakihtide temperatuur. Sest no, eks ta ikkagi sõltub sellest, mis veemass siis Läänemere avaosas parasjasti sisse tuuakse. Ehk sõltub edasi seal Taani väinade sissevoolust ja no, see juba läheb siin Eesti merepiirkondade dünaamikast juba välja. Kuigi no, saime tõesti sellise seaduspärasuse enam kätte, et talve esimesel pool toimuvad siis Soome laes pigem selline sügavamate veemasside sissevool meie Soome lahte, mis siis kannab endaga soolasemat ja no, sõltub siis mis temperatuuri režiim seal soolasema veemassiga kaasas on, toob sellise temperatuuri väärtustega veemasse lahte sisse. Ning noh, siin on üks juhuke slaid suht lõpetuseks, mis siis näitab seda noh, dünaamika kompleksust natukene. Kui me vaatame siin konkreetselt aastat 2012, siin ülemisel paneelil on negatiivsega väljavool, punasega on sissevool. See on näe, et 11. aasta sügisel toimus pikk periood, kus poolas lahest vett välja. Aga kohe niimoodi jaanuarist hakkas pihta siin punase piirkonnaga märgitud siis sügava massi sissevool, mis kajastus ka soolsuse temperatuuri signaalis. No, samamoodi on näha, kui on väljavool lahest, siis lahe idaosast viiakse siis magedamat vett, kantakse siis lahe siis lääneossa. Siin on näha, kuidas soolsus muutus kuni 80 meetrini no, magedaks. Siin toodi reaalselt kuskil 40-30 meetri sügavuselt, veemass 80 meetri sügavusele. See viis nii siis soolsuse languseni, kui ka toodi siis sellist talve külmemat vett sügavamatesse veemassidesse. Kuid siin peale siis aastavahetust hakkasid toimuma siis suured sissevoolud Soome lahte kestusega kuni 3 kuud. Ning selle tulemusena siis tõusid süvaveekihtide temperatuurid no, ligikaudu 2,5 kraadi. Ehk noh, see on lihtsalt üks väike väljavõte ühest olukorrast, kus süvaveekihtide temperatuur oluliselt muutus. Et noh, neid on siin selle perioodi puhul teisigi, aga noh, mulle tundus, et see on üks selline noh, üsna oluline protsess, mis nüüd seda mõjutab seda termilist režiimi meie süvaveemassides. Siin paremal on noh, vastav siis väike animatsioon, mis siis näitab, kus üleval joonisel on soolsus, alumisel on temperatuur ning siis siin on
kuupäevaliselt näha, kuidas siis Läänemere avaosast soojemad veemassid kõigepealt rikastavad Soome lahe lääneosa ning tungivad siis järgjärgult sügavamale Soome lahe idaosas paiknevatesse basseinidesse. Ja siis võib-olla kogu uuringu kontekstist mõned siuksed järeldused, mis me siis Jüri ja Rivoga koos formuleerisime. Ehk siis kui seda merevett kütteks kasutada, siis no see eesmärk tuleks siis nagu täpselt formuleerida ja teadvustada omale, et kas kasutada teda kütteks või ka suviseks jahutamiseks. Ehk see merefüüsika on suvel ja talvel üsna erinev, nagu siin muutlikus ka aimu andis. Ning jah, tuleb siis osta klimatoloogiat kõigepealt rakendada ja vaadata, et kui pikad need kütteperioodid saab üldse selliste energiavarude põhjal nagu tekitada. Ning kindlasti peab teadma, kui palju üldse hooned energiad vajavad. No, selline insener, tehnoloogia, insener tehnilised lahendused peaksid olema nagu see aluseks, et nendele keskkonnauuringutele siis mingit sisendit anda. Ning no, nagu siin kaartidelt tuli välja, siis see, kust seda vett reaalselt haarata, sellest sõltub oluliselt see, milline see termiline režiim sellel veel võiks olla. Ehk noh, see siis määrab siis kõik järgnevad sellised inseneridele, sellised, no, millised lahendused insenerid peavad siis tekitama. Ehk kindlasti on üheks siis faktoriks see, kui kallis üks või teine lahendus on, nii palju seda raha oleks seda nõus siis sinna kulutama. Muidugi see uuring oli siin kõik nüüd kilometri resolutsiooniga, aga noh, nagu näha oli, mõne väiksema lahe jaoks võib ka sellest puudu jääda. Kõik need sissevoolud ja hoovused nõuavad endast kindlasti palju suurema täpsusega kõrglahutuslike mudeleid. Ehk noh, see võikski olla siis nii-öelda arendajatele järgmiseks siis ülesandeks, et välja selgitada, millise resolutsiooniga, kus kohas neid uuringuid vaja teha on täpselt. Aga ma arvan, et ma jätan praegu selle slaidi ette diskussiooniks, et kui on küsimusi hetkel praegu nende mudeli tulemuste ja temperatuuri režiimi kohta, siis palun antke teada. Aitäh, Ilja. Sellega on see uuringu tutvustav pool läbi. Ma arvan, et sellest sai sellise hea ülevaate kogu Eesti ala kohta, kus on, kui palju on, kui kaugel on ja mida on. Aga eks detailid, neid võib täpsustada veel alati, kui on mingi konkreetne arendus või siis tulevad uued probleemid ilmselt välja. Just jah, et kui on põhjust, kui keegi sai nüüd innustus sellest, et seda merevett kuidagi kasutada, eks siis tuleb teha selgemaid ja täpsemaid uuringuid konkreetsemates kohtades, et siit kindlasti mingisuguse positiivse tulemuse me saime, ma kujutan, et lihtsalt, et ega ta ei sobi kõigile ja ei sobi kõikidesse kohtadesse. Ja noh, nagu te kuulsite, siis
ei tasuks kõige pisemasse lahesoppi ikkagi seda veevõttu teha, et see võib mõjutada seda ümbruskonda päris tugevasti. Et oleks vaja ja konkreetsemalt. Kui on nüüd küsimusi, et siis küsige kohe, et kõik esineda on hetkel siin veel, siis võib-olla on midagi konkreetsemat, mida me kindlasti vastata ilmselt ei oska, et palju see kõik maksab. Selle ma vastan kohe ette ära, seda vastust meil ei ole. Tundub, et käsi ei tõuse ja mikrofonid ei avane. Aga võtame siis kokku selles mõttes, et need slideshowd, see mis salvestus, see tuleb Eesti Geoloogiateenistuse kodulehele, või see rubriiki mingil lähinädalate jooksul ja saate seda järgi vaadata ja oma siis sõprade, tuttavate ja kolleegidega jagada. Saavad nemad siis sealt innustust, aga sellega ma arvan, et me tänaseks lõpetada. Tänan kõiki, kes osalesid ja head päeva!